איז ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז number 111 מיטן therapist יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס, ידידי היקר. וואס מאכסטו? איך מאך מיך נישט וויסנדיג. okay אויך אמאל, אבער איך בעט דיך מיך ignore נישט. איך האב נישט געזאגט איך ignore. אה. ווייל? ווייל איך קום, איך האב איך האב דיר ממש א שאלה, איך האב געדארפט פון דיר דווקא יעצט יא, זאלסט דיך יא וויסנדיג מאכן פון מיר. okay. דווקא יא, okay. so א איד פרעגט אריין, שיקט אריין אזא שאלה, און דו האסט זאב, האסט גערעדט, די לעצטע תקופה רעדסטו אסאך פון די parts, יא? פון די חלקים פון די self, ס'גייט מיט די. פון די חלקים מיט די self. יא okay okay שכוח פארן correct ן. אז ס'איז דא די די שיטה פון IFS מיין איז עס? יא Internal Family די סיסטעם. סיסטעם אז א מענטש באשטייט פון א self אן עצם מהותו, און יא און נאכדעם איז דא חלקים וואס קומען צו און לייגן זיך אפ מיט די צייט, נישט פונקטליך? נישט פונקטליך. okay, ווייסט לאמיך זאגן די שאלה פאר okay. so יענער. ס'איז דא צוריק צו קומען. יא יא אונז גיימיר צוריק קומען נאר איך האב מיר פארגעסט פשוט אויסצופירן וואס יענער וויל איז ער פרעגט ווי קומט אריין סיפוק אין די picture דהיינו אז ער פארשטייט אזוי האט ער פארשטאנען אז אויב די שטיקער די שטיקלעך די parts זענען נישט אין פלאץ זענען נישט ווי ס'דארף צו זיין דעמאלטס זוכט די מענטש סיפוק. ס'הייסט דאס הייסט אזוי האט ער פארשטאנען. so וויל ער וויסן, דאס מיינט אז טאמער אלעס איז יא אין פלאץ און די self איז שולט אויפן מענטש און אלעס איז יעדער איז ווי ער דארף צו זיין, צו דעמאלטס איז נישט דא די need, נישט דא די געברויך פאר סיפוק, וואס זאל איך דעמאלטס טון, וואס טו איך, וואס דארף איך דעמאלטס טון מיטן טאג, איך דארף נישט גארנישט טון וואס זאל מיר ברענגן סיפוק, ווייל איך דארף נישט די סיפוק. איך מיין איך מיין אז דאס דאס האט יענער געפרעגט, קען זיך איך האב נישט קלאר פארשטאנען די שאלה ווייל איך זע אז די הנחות קדימות האב איך זיכער נישט קלאר פארשטאנען. okay, איז איך איך וועל דיך איבערזאגן וואס ס'זעהט מיך אויס אז אז די שאלה איז. okay. די וועג וויאזוי איך פארשטיי די שאלה וואס יענער האט געפרעגט איז, וואס איז די פלאץ פון סיפוק, פון וועלן זוכן סיפוק און טרעפן סיפוק אין די modality פון IFS? סאך פשוט'ער. יא. okay. און אין אנדערע ווערטער זיין שאלה איז צו נאכדעם וואס איך arrive אין די self, נאכדעם וואס איך בין מצליח צו פירן מיין לעבן פון די self, אדער אזוי ווי די שואל האט געזאגט אין זיינע ווערטער ווען די self איז בעל הבית אויף דיך, איז וואס איז דעמאלטס די פלאץ פון סיפוק? so איך זאג סיפוק, די simple answer I think וואס ס'קומט מיך ארויף איז, סיפוק קען זיין א part און סיפוק קען זיין די self. די חילוק פון parts און self איז אז parts האבן א אדזשענדע און self האט נישט קיין אדזשענדע. self just exist און ווען א מענטש exist געשעט אסאך זאכן וואס געשעט צו א געזונטע מענטש. ווען דו ביסט דא מיט parts איז אויב די part איז א regulated, אויסגעארבעטע, נארמאלע, גוטע, געשמאקע part, איז עס א חלק פון די self, און ס'ארבעט זיך מיט צוזאמען מיט די גאנצע סיסטעם. איך וויל מיך באציען א רגע צו א זאך וואס דו האסט פריער געזאגט וועגן parts און די חילוק פון, די חילוק וויאזוי איך קוק, וויאזוי דו האסט עס געזאגט, די וועג וויאזוי דו האסט עס געזאגט איז, און אסאך מענטשן קוקן עס אן אזוי, איך געדענק איך האב אויך אין אנהייב געמיינט אז דאס איז עס, אז בעצם די מענטש איז די self, און די parts זענען זיך זייטיגע זאכן וואס האבן זיך אנגעהאנגען אויף אים, אנגעקלעבט אויף אים, וועגן certain זאכן וואס זענען געשען צו אים. ס'איז נישט ריכטיג. די ריכטיגע וועג פון קוקן דערויף איז, די מענטש איז די self מיט אלע זיינע parts, און איך קען עס זען, איך זע עס אויף מיך אליין, און איך זע עס אויף מיינע clients, אונזערע parts זענען אסאך מאל דא, פון ווען אונז זעמיר געווען איין יאר אדער צוויי יאר אלט. אבער נישט פון ווען אונז זעמיר געבוירן געווארן. פון ווען אונז זעמיר געבוירן געווארן אויך. אה, okay. בעצם, לויט IFS און ענליכע שיטות, איז דער מענטש געבוירן אזוי ווי ער איז, זאכן געשעען צו אים און זיין סיסטעם react צו די זאכן וואס געשעען. ס'דא שיטות אין psychology אז דער מענטש ווערט געבוירן ליידיג און אלעס וואס ס'געשעט שפעטער מיט אים איז אין response צו זאכן וואס איז געשען צו אים. okay. יא, אלע שפעטערדיגע parts, אלע זאכן וואס ער develop ט שפעטער זענען געשען. זענען אין response צו זאכן וואס זענען געשען. ער איז בעצם ליידיג, דער מענטש איז ליידיג. נאר. כ'מיין די ערשטע מהלך וואס דו האסט געזאגט זעצט זיך בעסער. אז די מענטש קומט שוין מיט געוויסע זאכן, געוויסע תכונות, נאר ס'דעוועלאפט זיך, דאס ווערט מער ארויסגעברענגט און דאס ווערט מער אוועקגעשטופט אין די background, לויט די כפי די אומשטענדן. Exactly. Okay. Exactly. דאס איז די וועג וויאזוי איך פארשטיי IFS, און דאס איז די וועג וויאזוי איך האב פארשטאנען דעם נפש אפילו נאך פאר איך האב adapted IFS אדער converted צו IFS. So, לענינינו, יא, so דאס איז איין הערה וואס איך וואלט געוואלט זאגן. לענינינו צו די זאך וואס דער מענטש האט געפרעגט איז, ווען סיפוק איז א part, ס'איז דא א part אין דיך וואס זוכט אגאנצן צייט סיפוק, וועגן ס'איז דא עפעס אין דיך וואס דו פילסט אגאנצן צייט ווי דו ביסט worthless אדער ליידיג און פארדעם ווילסטו אגאנצן צייט טון עפעס כדי צו פילן סיפוק, אין IFS וואלט מען עס אנגערופן א firefighter, וואס דאס איז זייער אזעלכע שטארקע טרייבעדיגע parts וואס זיי האבן אזא קראפט אינעווייניג אין זיך, like איך מוז שטילן אגאנצן צייט די worthlessness אדער די emptiness און איך דארף מיך אנפילן מיט עפעס א סיפוק. און נאכדעם איז דא סיפוק וואס קומט פון די self וואס איז איך האב ליב וואס איך טו, איך בין גוט אזוי ווי איך בין. און איינע פון די זאכן וואס איך האב ליב ארויסצוברענגען איז creativity איז א חלק פון די self. ווען דו טייטשט אפ די ווארט creative, קען זיך האב איך שוין געזאגט דא, ווען דו טייטשט אפ די ווארט creative איז עס שעפעריש, יא? איך האב עס געזאגט אין איינע, איך געדענק נישט, ס'ליגט מיר אין קאפ. So דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך האב ליב ארויסצוברענגען אז דו ביסט. ווען דו ביסט דו, ווילסטו create ן זאכן. ווען דו ווען דו ביסט זייער אויסגערוהט און זייער רואיג און זאט, יא, ביסט נישט הונגעריג, ביסט נישט מיד, ביסט נישט נערוועז מיט קיינעם, האסט גארנישט וואס צו טון, גייסטו וועלן create ן זאכן צו טון. יא, וועגן דו האסט גארנישט קיין bills צו care נעמען וועגן אלע bills זענען care גענומען, האסט גארנישט קיין task צו care נעמען, אלעס איז care גענומען, גייסטו גיין און דו גייסט וועלן create ן נייע זאכן. So דו זאגסט אז דער מענטש במושכל ראשון וויל זיין א יוצר, ער וויל באשאפן, ער וויל טון, ער וויל אויפטון, און אויב נישט איז פשט אז עפעס איז עפעס שטערט, עפעס האט זיך אריינגעשטעלט דא, יא? 100%. אהא. 100%. Okay. און די חלק פון סיפוק איז סיפוק וואס קומט פון די self. אהא. און דא ליגט אלע זאכן פון יא, איך האב ליב אסאך מאל צו פרעגן א מענטש, אויב דו וואלסט נישט געדארפט האבן קיין שום געלט אדער וואלסט קיינעם נישט שולדיג געווען צו מוזן טון דאס אדער יענץ, וואס וואלסטו געטון מיט דיין טאג? Okay. דאס איז די עכטע answer פון סיפוק וואס קען קומען פון self. אפילו דעמאלטס אויב א מענטש האט נאכנישט אויסגעארבעט זיינע זאכן וואס באדערן אים פון זיין יוגנט אדער אזעלכע זאכן, איז קען זיין אז אפילו דעמאלטס עט עט ער זאגן okay איך וויל גיין, איך ווייס נישט, איך וויל גיין. שפאצירן, טרעפן מענטשן, שלעפן boxes. כדי צו באקומען attention, let's say, אדער כדי שלעפן boxes כדי צו פארגעסן פון עפעס א צרה. יא, so מיין simple answer, איך גיי צוריק צו פריער, סיפוק קען קומען פון א part און זיין אזוי ווי א firefighter, וואס איז דא למשל אויב דו פילסט זייער ליידיג, אדער דו פילסט זייער נישט ווערט, וועסטו וועלן טון עפעס וואס גייט דיך געבן ווערט. דאס איז די יסוד פון firefighter parts אין IFS. אדער קען עס קומען פון א גוטע געשמאקע זאך וואס איך וויל זיין, וואס איך זיך create, וואס איך וויל באמת געבן און create ן און טון און אנפילן. די ריינע נקודה פנימית איך. פון די נשמה. יא. וויל דאס, און מ'קען וויסן א חילוק, כ'מיין איך שטעל פאר די ענטפער איז יא, אבער כאילו מ'דארף גראבן צו דערקענען די חילוק פון ווי די drive קומט. So כ'האב דיך דאס פריער גע mention ט אין א ווארט. אז אויב איך וואלט ווען געווען קעגן אים אין אלע קאפ וואס איך וואלט ווען געטון דעמאלטס. יא, אבער דו פרעגסט אפילו דעמאלטס ווען אלעס איז קעגן אים און איך וויל גיין טון עפעס, צו וויל איך דאס גיין טון פון ליידיגקייט און worthlessness, אדער איך וויל עס גיין טון טאקע ווייל איך פיל מיך connected און מחובר און איך וויל אויפטון עפעס איך לויף אהין אדער איך לויף אוועק פון עפעס אנדערש? יא, כ'האב דיר געזאגט שוין אמאל, יא. אז וואס? ס'איז דא לויפן און ס'איז דא אנטלויפן. ס'איז דא, אויף לשון קודש איז דא צוויי עקסטערע ווערטער, ס'איז דא רץ און בורח. אהא, okay. ריצה איז א לשון פון לויפן, איך לויף towards עפעס. ס'איז מיר גוט ווי איך בין, אבער ס'איז מיר סאך בעסער ביי די פלאץ ווי איך וויל גיין. און בורח איז אז ס'איז זייער נישט גוט ווי איך בין, נישט קיין חילוק ווי איך גיי, אבער אוועק פון דא. און דאס איז actually די חילוק. פון דאס און דאס. סאו די וועג, כאילו אזוי ווי די סימן וויאזוי מ'קען, די וועג וויאזוי אונז האבן עס ליב צו זאגן איז אויב איז דא א אדזשענדע אין דעם. אויב אויב די אויב די זאך וואס דו ווילסט טון כדי צו האבן סיפוק האט מיט זיך א אדזשענדע, לייק ס'פילט זיך אזוי ווי עפעס פושי איז דא אונטער דעם, איז עס א פארט, מאסט פראבעבלי א פייער פייטער וואס קומט צו פארדעקן אויף עפעס אזוי ווי אזוי ווי בורח, אוועקלויפן. און אויב איז עס מיט א רואיגקייט, מיט א פיס, מיט א הארמאני, מיט א. איינע פון די וועגן וויאזוי עס צו דערקענען איז אויב ס'שטימט מיט אנדערע זאכן פון דיך, און אויב ס'שטימט מיט אנדערע מענטשן ארום דיך. צו איך פיל פרעשור? אין הארמאני, צו דו פילסט, צו דו פילסט בשלום מיט די אטמאספערע ארום דיך, מיט די מציאות ארום דיך. צו ס'שטימט אדער ס'שטימט נישט, דאס איז אין קורצן די וועג וויאזוי איך וואלט געזאגט די חילוק. כ'פארשטיי נישט פונקטליך אבער איך שטעל מיך פאר אז ס'איז א סעשאן אדער אפאר סעשאנס, וואס איך גיי נישט ווייטער. וואס האסטו נישט פארשטאנען? ס'הייסט איך פיל, טאמער וואס איך טו איז פילט זיך בשלום מיטן ארום. יא. ס'קען זיין אז די ארום איז נישט. כל שהיא תפארת לו מן הטבע תפארת לו מן האדם, יא. אקעי. ס'שטימט מיט דיך, ס'מאכט, ס'איז. ס'מאכט מיך. ס'קאמפלימענט דיך מיט דיין, מיט דיינע דעות, מיט דיינע וועליוס, מיט דיינע זאכן אין וואס דו גלייבסט, און, און, אדער, אדער ניין, ס'איז אזא, ס'איז א זאך וואס שטימט נישט, יא, איך וועל געבן א דוגמא, א דוגמא פון, פון פייער פייטערס איז אדיקשאנס. אקעי. סאו, ווען ווייס איך אז איינער האט א גוטע געוואוינהייט פון עונג שבת, אדער משמח זיין אנדערע אידן, אדער ארויסהעלפן, נו ווען ווייס איך אז ס'איז אדיקשאן צו צו עסן אדער טרינקען יא כל מיני סובסטענסעס זאכן וואס זענען וואס טויגן נישט איז ווען ס'שטימט ס'איז אדעפטיוו אדער נישט אדעפטיוו. וואס מיינט אדעפטיוו? אדעפטיוו מיינט ס'ארבעט צוזאם איך וואלט איך וואלט עקספעקטעד פון דיך צו הערן א אידישע ווארט. אדעפטיוו איז א זאך וואס שטימט מיט דיין אזוי ווי ס'קען איך האב זיך פריער געברענגט פון די צופאסן משל. צום מצב אדער קיצור איך שטעל מיך צו צו די דעם ווארט אדער דאס צו צוגעפאסט. מיר. די ווארט צוגעפאסט. קיצור צו איך בין אונטער צו איך בין ני צו איך בין פארקויפט פאר דעם און איך בין אונטער דאס האט די שליטה אויף מיר צו איך האב די שליטה אויף דעם. עקזעקטלי! ביוטיפול! עקזעקטלי! און דאס איז די ווערטער טאקע וואס ער זאגט. ווער? די שואל האט געזאגט ווען די סעלף איז בעל הבית אויף מיך. סאו צו דיין זוכן סיפוק ביסטו בעל הבית אויף, אדער דיין זוכן סיפוק איז בעל הבית אויף דיך. אהא אקעי. ביוטיפול! שכוח. ער האט באקומען א תשובה פון פנחס גלויבער. וואס האט באקומען די הסבר פון יוסף זאב בראווער. און איך ווייס אז דאס איז די תמצית הדברים, איך מיין כ'האב יעצט שוין פארשטאנען ביי נאו אז סיפוק איז נישט, מיין אויב אלעס בסדר מיינט נישט דווקא אז מ'דארף נישט קיין סיפוק, און אז מ'זוכט סיפוק און מ'ענדזשויט וואס מ'טוט איז נישט פשט אז עפעס איז נישט אין ארדענונג, און סיפוק אזוי ווי אסאך אנדערע זאכן, האסט אויסגערעכנט אפאר דוגמאות צום סוף, קען קומען פון די סענטער, פון די נקודה, און ס'קען קומען פון א צוטשעפעניש. כ'פארשטיי שוין יעצט אז צוטשעפעניש איז די נישט קיין פונקטליכע טרענסלעישאן פאר פארט, אבער. פון די זייטיגע, פון די זייטיגע. יא, פון די דרויסנדיגע, פון די זייטיגע. און ס'ווענדט זיך ווי, האסט געזאגט, צו איך פיל בשלום דערמיט, צו ס'שטימט, צו ס'שטימט מיט מיינע וועליוס. א מענטש דארף איי געס פאר דעם אליין זיך אויך קענען, האבן א געוויסע הבחנה אין זיך אליין. נאך א נקודה וואס איך האב געטראכט צוצולייגן איז אז אפילו פייער פייטערס, אקעי איך ווייס ס'איז נאך נייע שפראכן פארן עולם, אבער האסט עס גוט אפילו, מסביר געווען. אקעי, אבער אפילו די די פארטס אין די מענטש וואס זענען עקזיילס און פייער פייטערס און מענעדזשערס לייק די אלע זאכן וואס זענען כאילו פארט וואס איז נישט אזוי געשמאק פאר די סיסטעם, ווען א מענטש ריעטשט זיין געשמאקע סעלף און און ער האט שוין אויסגעהיילט אלע זיינע טשיילדהוד וואונדן און לייק ער איז שוין ער איז שוין די געשמאקע סטעיבל מענטש וואס ער איז, גייט ער נאך אלץ האבן פייער פייטערס, עקזיילס און מענעדזשערס אפילו ווען זיין סעלף איז קאמפליטלי בעל הבית. נאר וואס דען, דעמאלטס גייען די אלע פארטס זיין אונטערגעבויגן אונטער די סעלף און זיי גייען ארבעטן אין הארמאני צוזאמען מיט די סעלף. איך געדענק נאך ווען ווען איך האב עס געלערנט דאס אין די IFS לעוועל וואן האבן זיי געגעבן אזא אזוי ווי א פעידזש. מיט אלע, זיי רופן עס א mandala, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי איך וואלט עס געזאגט אויף אידיש, אזוי ווי א table let's say, אזוי ווי אויסגעשטעלט פונקטליך. טאוולע. יא. פון פון אלע parts ווען די סיסטעם איז נישט, די חילוק וואס זיי רופן די צוויי systems איז די burdened סיסטעם. די משא, א לאסט. יא, די סיסטעם וואס שלעפט א לאסט, און די unburdened סיסטעם. באפרייט. נאכדעם וואס א מענטש איז באפרייט, ווייל בעצם די גאנצע ארבעט אין IFS therapy איז אייביג צו unburden ען די exiles, אראפנעמען די משא וואס די parts שלעפן, ווייל ווייל אונז האבן נישט קיין פראבלעם מיט parts, parts, all parts welcome, no bad parts, אלע parts זענען גוט, די point איז נאר אז ווען דו האסט extreme parts, ווען דו האסט extreme parts האסטו נישט קיין שלום אין דיין סיסטעם, און דו ליידסט. אייביג ווען parts זענען extreme, נישט קיין חילוק וואס זיי טוען און וויאזוי זיי טוען עס און פארוואס זיי טוען עס, extreme parts שטערן די גאנצע סיסטעם, און extreme parts קומען וועגן זיי protect ן זייער burden parts, parts וואס שלעפן א געוויסע מאסט, א געוויסע לאסט, א געוויסע משא, און נאכדעם וואס די מענטש איז unburdened גייט ער נאך אלץ האבן firefighters, ער גייט נאך אלץ האבן exile, ער גייט נאך אלץ האבן דאס, אבער ס'גייט זיין unburdened און אלעס גייט ארבעטן צוזאמען און בשלום. זייער קלאר. so, שאלות פאר די פראגראם קען מען שיקן, ר' יוסף זאב prefer text אדער קורצע קלארע messages אויף three four seven seven six six three three four four. Therapist ר' יוסף זאב בראווער, three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח. שכוח ר' פנחס.